Ыр тӑвакан ырман, пархатарлӑ ӗҫ тума ӑнтӑлакансене авӑнӑн пиллӗкмӗшӗ пӗрлештерет. Ҫак кун тӗнчипех ырӑ тумалли кун тесе йышӑннӑ. Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ пуҫарнипе ӑна 2013 ҫултанпа палӑртаҫҫӗ. Халӑха юравлӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ чӑваш хастарӗсем пирки пирӗн черетлӗ сюжет. Пӗлтӗр кӑна-ха чӑвашла туй сиктерсе ҫемье чӑмӑртанӑ Маркияновсене Пучинкере аван пӗлеҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьере ӳснипе пуррине пуринпе пайламаллине вӗренсе ӳснӗ Сергей пархатарлӑ ӗҫсемпе яланах палӑрса тӑнӑ. Хальхинче вӑл 11 ҫул ӑс пухнӑ тӑван шкулне пысӑк парнепе килнӗ. Пирӗн ялта чӑвашлӑха упраса тытса пырас текенсем тата чӑваш культурине сыхласа хӑварас текенсем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Сергей Петрович Маркиянов тата унӑн мӑшӑрӗ. Пирӗн шкула чӑваш кӗнекисемпе тата ҫак кӗнекесене хумалли вырӑн стенд парнелерӗҫ. Чӑваш илемӗпе капӑрлатнӑ хӳме вырнаҫтарнӑ кӗнекесем те халӑх кун-ҫулне сыхӑ упракан еткерлӗх. Чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишши хайлавӗсем кунта ытларах. Вӗсем тӑрӑх несӗлсен тӗнчекурӑмне, ӑс-хакӑлӗпе халалне уҫласа илме пултарӗ Пучинке шкулӗнчи кашни вӗренекен. Истори вӑл кашни халӑхӑн тӗрекӗ. Пирӗн куна ялавсем пур. Ялавсем икӗ пайран тӑраҫҫӗ. Ӗлӗкхи ялав, пирӗн мӑн асаттесен ялавӗ, хальхи ялав. Шӑпах пирӗн ҫырӳте кашни ялавпа танлашать. Эпир пулнӑ, ӗлӗкхипе ҫыхӑннӑ, пур пулатпӑр хальхи пурнӑҫпа. Ҫӗре пӑрахнӑ вӑрӑ шӑтатех, ырӑ тума ӳркенмелле мар кӑна. Аслӑрах ӑру ҫак яваплӑха алран вӗҫертмесен Хусанкайсем, Айхисем, Николаевсем, Бичуринсем ҫуратӗ татах та тӑван ҫӗр.